Penasaran. Dia ikut, lu bohong. Mul sakit mul. Lu main sama apa beneran mul? Gua abang iparu. Aku takut, abang jago. Abang jago, sorry bang jago, ampun bang jago. Bol, dikit majuan, dikit. Ya, stop, diam. Pagi-pagi gombrang-gambreng di kampung orang, lu nggak tahu di kampung lagi ada ngajak. Bang, rumah gedong, rumah Belanda pakai kawat yang itu. Bang, di rombongan dari mana mau kemana lewat kampung gue kudu permisi. Bang, mohon maaf bang, kalau kedatangan ayah berserta rombongannya Bang Yulianto nggak berkenan di hati saudara-saudara encang cingnya, babe. Sebelumnya ya ucapin dulu bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpamanya keramat, kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Ayah datang berserta rombongannya Bang Yulianto dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Waduh, lu pagi-pagi udah main hati. Betul. Buset dah. Bang, Makan buah kemiri lu bang, jangan lu telan sama biji-bijinya. Gue pengen tahu lu datang kemari apa hajatnya. Jadi abang pengen tuh apa hajatnya? Lah gue kudu tahu. Mau ngapa Bang lu? Yulianto, kira-kira abang kemari mau ngapain? Hah? Mau ngelamar siapa? Hah? Menikah. Ngelamar apa nikah? Namanya begini bang, jadi bukannya gimana-gimana bang. Ada siang, ada malam, ada bulan, udah tentunya ada matahari. Bang, kalau bukan lantaran Pok Nadia yang di dalam gak bakal nih Bang Yulianto sama orang tuanya, sampai rombongan saya datengin kemari. Ntar dulu nih, siapa namanya tadi? Namanya Pok Nadia. Lu nggak salah benar. Pok Nadia kan bang? Nadia ada tiga di sini. Tukang pecel, tukang nasi uduk, apa juragan gua? Gimana bang? Bapaknya siapa? Bapaknya siapa namanya? Hah? Nama bapaknya Haji Muhtar apa bener bang? Ntar dulu tuh pengantin ngegrek-grek lu bego. Sabar. Bang Haji Mukhtar. Iya, malam Ah, gua tanya dulu. Haji Mukhtar. Ah, gua tanya dulu. Mbak siapa? Bukan. Benar, Pak. Bang, pucuk dicinta pun ular tiba, Bang. Bukan terus. Namanya siapa? Namanya Bang Yulianto. Bang Yulianto, nggak salah beli lemari, tapi sayang tuh lemari nggak ada kuncinya, Bang Yulianto. Bang Yulianto nggak salah datang kemari, tapi sayang tuh Mpok Nadia udah ada yang punya. Bang. Siapa yang punya, Bang? Lu mau tahu? Siapa yang punya? Nih, gue yang punya. Ya elah, hansip komplek lu, Bang. Tahu aja. Buset, Bang. Gimana nih Bang Yulianto? Sekiranya Mpok Nadia udah ada yang punya, jadiin terus jangan. Jadiin terus. Wah, enak bener Bang Yulianto bos terus. Abang enak datang dapat perempuan. Lah kita sekali banting. Hah? Terus ini. Iya, amplopnya tambahin. Buset. Bang, cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam nih Bang Yulianto yang ngajiin. Kalau untuk Mpok Nadia udah ada yang punya nih. Bang Yulianto bersikeras tetep bakal jadi minggir. Enak-enak aja lu punya bacot lu minggir. Waduh. Iya. Lu Nadia, lu Mpok Nadia, lu pengen Mpok Nadia. Iya begitu. Lu buset, emang lu di rumah lu kagak ada yang cakep apa kudu-kudu di sini? Waduh, bagaimana Bang? Dapetin di mari. Bang, yang namanya jodoh udah dapet di mari aja Bang. Apa urusannya sama abang? Aduh, urusan gue namanya gue mah juragan aja Bang. Gitu. Suruh juragan gue jagain, gue jagain. Bang, lu dengerin Bang kalau kata juragan gue. Apa itu? Bang, jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalan licin. Daripada niat lu kagak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Udah abang aja mati, gua mau kan. Lu masih muda, lu udah tua, Bel. Lalu batalin dah lu kalau lu kagak mau. Terusin, Bang. Terusin. Bang, nih hari Bang Yulianto kagak mau ngerti bersikeras. Mending lu minggir. Enggak. Buset. Ngapa lu? banget. Ya udah kalau begitu lantas kita masuk aja, Bang. Enak aja lu masuk-masuk. Buset. Bang, lu dengerin. Apa? Lu kata juragan gue lu bilang. Apa? Bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Ini palang pintu lu nggak izin masuk kalau perlu dulu persyaratannya, Bang. Wah, kudu ada syaratnya, Bang. Kudu syaratnya. Bang, kan kali kudu dibuangnya udah pasti tentu deres airnya. Kalau emang begitu abang maunya, tentuin apa syaratnya? Bang, lu dengerin, Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mate dari menantu. Dia palang pintu. Lu nggak izin masuk. Apa? Lu lupa pantun kan lu, kampret. Gua gambarin lu. Lu kenapa lupa gua tanya? Kagak, gua pengen tanya. Lu pantun lupa biar gimana lu? Hah? Iya, gua lupa. Lu nih, keberatan rambut lu. Lu pakai gua asli. Hah? Jadi kudu bongkar palang pintu, Bang. Lu kudu. Bang, anak monyet nyari kutu. Buset, monyetnya jangan ke gue, goblok. Gue monyetnya. Lah Bang, gua pantun. Ya, lu pantun tapi tunjukkan lu jangan begini. Gua pantun, Bang. Ya. Tapi tangan lu jangan begini. Anak monyet nyari kutu, biangnya nongkrong di atas bangku. Jangan kata bongkar palang pintu. Noh, mesin giling gua gecek jadi tahu. Muka cemong main dia bang, jangan sepat, jangan abang matiin. Abang ngomong abang, abang cepat abang buktiin. Lah, kudu gue juga lu. Kan bayar lu kan dia, Bel. Gimana sih? Pegangan. Pegangin. Lah, emang udah diganti. Musrik. Musik. Musik. banget suara. Masa gua kayak tapang monyet lu? Gila kali. Cuma segitu doang. Udah. Lah, lu nggak tahu jagoannya Bang Yulianto. Eh, bocil, maju. Oh, jadi lu palang dadanya? Palang pintu, palang dana. Lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kata gua kereta, mau sumpah. patah-patahin. Ah, buset. Kalau lu mau taunya yang namanya jawara nih cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Coba. Bang, maju bang. Oh. Bang, beli bangku ke Ciawi, pulangnya mampir ke pasar Semanat. Lu ngaku anak Betawi, next sedikit gua tunjukin punya permainan. Oh, lu Biarin abang aja, abang aja. Lu jangan ngomong. Abang aja, abang. Lu ngomong gua. Enak terima banget, emang kenapa abang lu? Terima banget. Bang, emang brengsek banget. Kalau bukan lamparan pintu gua gampar ini. Musik. Lu ada parsial lu. Lu kok Kalau keselin dah. Dari kemarin lu main palang pintu tabok-tabokin gua tipis pipi gua. Bengep bang. Bentar dulu. Waduh. Enak aja lu. Bang, kepiting mencapit kerang-kerang di lubang batu. Lu pasang kuping biar terang. Nih, lu hadapin palang pintu gua satu persatu. Pulang, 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 pulang. Pulang, pulang. Biar aja dari pendiri. Lah, orang yang kawin yang repot. Dan aja dimasuk-masuk. Tolol. Bang, lawan bang. Lawan, Bang. Yang mana orangnya? Yang nih. Hah? Enak aja. Weh, kebangetan lu, Bel. Main palang pintu kamarnya bohong-bohongan. Di sini kita buat ngelestarin kebudayaan Betawi. Kamarnya bohongan, Bel. Nih, contoh kayak gua sama temen gue. Cek, tak. Bohongan, Bel. Lu gila lu kadang-kadang lu jamar jadinya begitu, Bel. Ini bohong-bohongan jadinya begini. Gemas tuh. Parah, Bel. Aduh. Sekarang gua mau tanya sama lu. Lah, Lu main pakai duit beneran apa bohongan? Iya, gua dibayar pakai duit beneran. Ini naboknya beneran. Bang, gua tabokin mulu, Bang. Ini bayaran pego muka gua bengep. Ntar ditambahin dong, Pasang kebo-keboan lu. Kuda-kuda. Gua mau tanya sama lu, kebo kakinya berapa? 4. Kuda 4. Sama. Gabokin dulu nggak nyawer bang. Makanya bang. Lu pasang lu bohong. Musik. Musik. Ini pakaian gua lu sono. Abang ini parsial. Udah tadi jam keluarga. Tenang aja dah, sini baru ntar ada sono ntar tenang. Oh, lah tuh lagi ngerogono. Oh, mau nyawer. Agak gatel. Bul, gila tangan lu gede, Bul. Tangan lu gede. Bagian gua apa lu? Ini kalau begini repot nih, nggak jadi-jadi nih gua. Bang, yang bener bang. Serang gire. Lagi disawerin. Gede banget orang. Pakai kaki naboknya. Aduh, sialan lu. Ayo coba masuk. Bel, sini Bel. Kalau lagi berantem jangan ambil duit, Kak. Kaki gua lebih panjang. Udah, lu balik nih. Lu capek gue. Ayo lu masuk. Bagian gue. Bagian. Lu paling ngerti bocil ambil duit. Sumpah nih gue begadang nih kan, gue belum tidur ya. Yang penting gue dibayar. Buset lu goblok. Gua harus cabut nyigolok. Udah lu berantem aja. Lawan bapak lu, lawan bapak lu, lawan bapak lu. Goblok biar anak gue goblok. Lu baru kali ini gue main sekeluarga lu. Emaknya mana emaknya? Udah Mir, goblok. Kasihan anaknya bang. Mir udah tajam goblok. Sialan. Duit lu jatuh, duit lu jatuh, duit lu jatuh. Gua ambil handphone nih. Oh iya, handphone. Ini dapat handphone baru ada yang nyawer handphone. Gimana bang? Jagoan-jagoan udah berrubuh. Tar dulu masih banyak. Tunggu dulu masih ada gue. Lu apaan katanya rubuh? Iya. Kira gedung rubuh. Ini buruan bang, katanya gua udah ngebet mau masuk. Mau ngebet? Iya. Bang. Apa Ini Aceh anak kepotitin, Ya. pondok gede diajak Bang Abu. Oh begitu. Tuh pengantin dari kecil, ya, gua rawatin, udah gede udah ngebut enak aja lu, Bang. Emang lu siapanya? Lu tanya kampung sini siapa gue? Mau udah kenal apa? Bang, Nggak tahu siapa. Emang siapanya? Gue cingnya, Kucingnya. Iya. Buset, kucingnya tepak banget. Dempok katanya. Lah bang iya. Iya kali. Emang becokok VDJ8 banyak mandor di bawah blok. Gue dibacok kagak mempan, cuma tadi subuh dijedor. Karena gue doang yang bolong. Hebat lu sakti lu. Orang gak kena ya, iya bolong. Kirain ketemu sakti. Gimana dia masuk? Enak aja, Bang terong, terong warnanya ungu. Apa lagi? Apa? Paling jago pas sambal terasi. Oh gitu. Baju umur siapa namanya? Berat dikit patah juga. Oh jadi bengkelai di sini pakai nama? Iya, orang sih pakai nama kontrak. Lu kenalin nama gue Tunggu, Abdul tunggu. Somad Sayuti. Tapi nggak apa-apa. Emang lu kenalin nama gue Abdul Somad Sayuti, orang yang ganteng matanya jeli. Wih, hebat juga. Musuh kagak cari, tapi kalau ada pantangan buat lari. Wih, hebat juga lu mau lari, Bang. Gimana mau lari banyak rombongan PA. Wah, saya kalau mau PA ya. Bang paling enak makan sate. Ya. Jadi kalau makan. Oh begitu. Lu ngomongnya jangan kade-kade. Takutnya sama lu. Ah, nggak kawin lu, Bang. Nggak bakalan masuk, lu nggak jadi kawin. Bang, kalau kasihan jangan nyari lampu, kan ada matahari. Terus terang aja kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Buset. Gimana? Lanjut. Kalau lu menang, gua persilakan lu masuk, tapi kalau lu kalah, gua cuci piring lu. Tuh bang, lanjutin katanya. Lanjutin. Iya, Masih penasaran? Gue kalian kocapkan yang mungut. Masih penasaran? Masih. Bilang juragan lu. Iya. Bilang tambahin itu bayarannya. Buset. Gua nggak pernah. Ntar lu pakai semur bayarannya. Bang, jangan kemarin. Iya. Jangan lupa gitu. Lu masih penasaran nih cari bahan gue lampu. Jangan banyak ngomong, hei. Kaki gua main bacok aja. Tangan kagak jempol main. Buset. Ayo. Deh bang, lu tuh golok, malah kafe. Main bacok-bacok aja. Maknya baru tinggal sama Masa bini. kenapa lu kasih pengantin kapan-kapan lu? Gua pengantin yang banget. Gua yang banget banget. Baru tinggal bini lu kan kasihan. Bang. Bang. Nih, ayo lawan nih, lemari. Itu. Ayo. Nyari gua nggak mau lame-lame, gua mau tanya sama Mas dan tujuan lu datang-datang ke sini ke rumah juragan gue mau ngapain? Kalau belum tahu. Udah, gua belum tahu. Ganteng juga juragan gue dudukin pesalinan. Pelaminan dia. Pelaminan. Didudukin di pelaminan. Oh, lo mau dudukin di pelaminan? Iya. Ini hari pelaminannya gua bakar. Tar dulu, abangnya gemeteran ini mau jawab. Udah tadi. Dudukin pelaminan. pelaminan. Pelaminan aja gue bakar. Gue dudukin di ubin. Ubinnya gue bongkar. Gue pindah ke hambal. Hambalnya gue gulung. Gue pindah ke kamar. Apaan lu bilang? Gue pindah ke kamar. Gue ikut. Aduh, Cepat bener ya. Rambut panjang jangan dikepangi, ambil pita di dalam laci. Terus? Lebih baik juragan laki lu bawa pulang, ntar malam kawinin sama banyu. Buset. Bang, masak sayur asam dalam panci udah matang taruh di atas peti. Daripada nih juragan gue dikawinin sama banci. Mending kita berkelahi, siapa yang bakal mati? Gue di mau kelahi siapa yang bakal mati? Oh, gue dibayar, PA. Lu bantuin gue. Lu gede kan gua kecil. Bang, ya hari kita jangan melambai, Bang, silaturahmi bukan hanya lebaran. Terus? Tapi penuh kesadaran. Terus? Menang kalah bukan jadi jaminan, mending kita jalin tali persaudaraan. Oh, makin damai. Oh iya. Mereka. Iya, damai ya. Waduh, Jadi bohongin bun. Bohongin lu. Lah banyak orang yang gue bohongin. Rumahnya ini bohongin kemarin beli mecin suruh beli sayur. Pelan-pelan. Kawan, gua kagak ikhlas nih dibanting-banting Nah, ya gini. udah minggir. Urusan gua ini. Pegang, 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 pegang. Gua mau mandi. Kalau itu mandi dulu. Buset, gue yang muter-muter, lu kata bukan komedi. Yang bener gua mah jangan muter-muter. Udah kena gamparan. Rian, Igor, lu bohong. Sakit, Bul. Bul sakit, Bul. Lu main jangan beneran, Bul. Gua abang iparu. Weh. Takut takut, abang jago. Abang jago, sorry bang jago, ampun bang jago. Lu bikin malu, pulang. Goblok. Gimana, Bang? Gua pikir mau lemari, gua pintu menang kagak. Ya. Jangan dagang rubuh semua nih. Apa ayamnya baru mau ada panggil dari Wes, tar dulu. Makan gua cermek. Makannya di kandang gua deh. Ya, masalah pertama lu udah jalanin, tapi masih ada satu. Apa bang syaratnya? Gua bisa. Bang, tukang sukuteng muter pasar di keren. Gue pengen tahu lu jangan bisa berantem, gue pengen tahu lu bisa ngaji. Oh jadi gua Buat dunia akhirat bang, buat keluarga gua. Lah bener bang. Keluarga gua. Iya kan? Jadi abang pengen ngaji. Lah iya. Bang, jangan kata jangan disalah sangke bang. Aneh, Bang Yulianto seminggu dalam masjid asal Oh, tahu. ngaji. Ngaji. Kagak kekunci. Bang, paling enak bebeknya apa ini kalau dicobain. Jangan kata Baca si geng ngaji semalaman suntuk nih Bang Yulianto jalinin. Bang, pelangin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa laqad tasafa sallallahu alaihi wasallam min mahasinil akhlaq bima tariku an kitabatihi butunul awraq. Kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa halqa wa awwalahum ila makarimil ahlaki sabqa wa awsahum bil mu'minina ilman wa rifqa. Allahumma salli wa sallim asrafa salahi wa taslim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin ar-raufur rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana Bang? Waduh Bang, roman-romannya masalah buat berantem abang udah emang jago. Apalagi masalah ngaji buat akhirat ya. Cuman juragan bilang aneh begini Bang, tadi Bang bisik-bisik. Bangge bukan sembarang bangge, bangge satu tolong abang petik ya. Ayo bangge bukan sembarang bangge, mantu kayak begini Bang, kayak arah parpin kata juragan. Ah, silakan masuk deh Bang. Boleh masuk Bang? Boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.